Nah, ngancul lagi ya. Jumpa lagi ya dengan saya. Sekarang saya lagi ada di Pojok Legok. Nah, tentunya saya mau ketemu dan mau ngobrol-ngobrol dengan salah satu tenan yang ada di Pojok Legok. Yuk, ikutin saya. Wah, misi. Iya. Mau ngobrol-ngobrol dikit-dikit, Po. Oke, iya, boleh. Maaf ya. Dengan Po siapa ini? Po Tino. Oh iya, saya dengan Eket, Po. Iya. Salam kenal. Iya, salam kenal juga ya. Nah, ini saya sudah berjumpa dengan Mpok Tino. Mpok Tino, kalau boleh tahu, di sini itu kan mau ada rame-rame ya ini ya. Betul. Katanya sih saya dengar-dengar katanya mulainya besok ya. Betul. Nah, kalau boleh tahu, nah ini mungkin buat abang empok nyanjingnya babeh yang lagi di mana aja berada, boleh datang ke Maria. Tapi saya mau lanjutin dulu ya, mau nanya dulu ke Mpok Tinot, ada apa aja sih Mpok Tinot? Ini katanya besok ya mulainya ya? Betul. Jadi saya sampaikan sedikit informasi bahwa Pojok Legok ini konsep rekreasi keluarga dari anak-anak kecil balita sampai ke orang tuanya, dengan aneka menu yang ada di sini. Semua menu Nusantara ada di sini. Ini menu-menu yang ada di sini bakalan bawa. Ini buat besok ya? Udah mulai ya? Sudah mulai semua, dari bakso, ada tutuk oncom, ada sop janda, mie ayam, bubur ayam, pokoknya sate-sate ada semua di sini. Insya Allah. Pokoknya semua menu tuh ada ya di sini Insya ya. Allah, benar. Jadi buat abang empok nyancingnya babeh yang mau kemari, pokoknya udah tersedia ya. Pokoknya mau makan apa ya ada. Nah ini kebetulan kok selain yang tadi empok udah sebutin, ini nanti ada hiburannya apa enggak gitu. Jadi, terus ada permainan anak-anak yang apa enggak, ada. Terus permainan Betul. buat empok abang nyak, pokoknya nyak babe dah, pokoknya semua dah. Di sini ada nggak bahkan, Pak? Ada. Jadi gini, Pojok Legok ini buka hari biasa itu dari jam 11 siang sampai jam 11 malam. Kalau weekend Sabtu Minggu dari jam 7 pagi sampai jam 11 malam. Nah kalau paginya tadi Kalau ada apa, pagi, Pak? Sabtu Minggu kita ada senam, Oh, ada senam. olahraga. Jogging dong ya? Mulai jam 8. Jogging kok, berarti jogging ya? Betul, jogging. Jogging Nah, gimana? nanti Jogging tuh gimana? Wah, oh begitu ya. Ada berarti Nanti mantep ya. kalau kita live musik, itu dari ba'da zuhur sampai asar. Oh, sampai asar. Betul. Sampai jam 5-an deh tuh. Sampai jam 5-an. Malam nanti dilanjut lagi dengan live musik Oh, live lagi. musik lagi. Berarti ini musiknya akustik dan sweet band yang Wah. sudah terkenal. Oh, berarti mantep banget ya Udah di sini. pasti. Nah, berarti Jangan abang, lupa, empok, empok semua. Pokoknya nyanjingnya Hadir. babeh, pokoknya hadir kemari aja ya. Di mana? Di Pojok Legok. Pojok Legok. Bundaran Kecapi. Nggak jauh dari Bundaran Nggak, Kecapi ya. nggak jauh. Itu kalau misalnya tempatnya nyaman. Nyaman ya. Nah ini mungkin buat abang empoknya anjingnya babe kan banyak yang kagak tahu kok. Pojok Legok itu dari Bundaran Pasar Kecapi itu belah mana? Kalau dari Bundaran Kecapi bahasa Betawinya ngetanin. Oh, ngetanin. Ngetanin arah Legok dulu, Arah bekas Legok. gantang burung. Oh, di situ ya. Betul. Yang punya baby dateng dah. Nah. Ada ayunannya, Nah. ada prosodan, Nah. ada mini zoo, nanti juga ada sasana buat tinju. Wih. Semua ada pokoknya. Pokoknya semuanya ada dah. Pokoknya buat abang empoknya anjingnya babe, pokoknya mulai besok ya. Datang dah berbondong-bondong kemari ya, ramein Pojok Legok. Terima kasih ya. Pokoknya nanti ke depannya lanjut lagi ya. Ya dah ya. Ya.